día de la señorita cumpleañera, a toda la familia de los papás de la cumpleañera, ¿no es cierto? Seguimos disfrutando, seguimos gozando. ¿Dónde está la mesa más bulliciosa? Por acá, los bulliciosos. Por mi parte derecha, bulliciosos. Eso, sigamos disfrutando, seguimos bailando. Por eso que dice y suena así. Más música, porque la música suena así, maestro. Siga bailando, por favor. Venimos con más música, más ritmo, pero los que no bailan, tomen, por favor, tomen, que es para tomar. Hoy se bebe, maestro, cuando esté ready. Suena la música. ¡Ojo a la cumbia! ¡A la pija! ¡Sonando rico! ¡Vamos a la pista, la pista, la pista! ¡Hey, hey, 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 hey! Antes de darse el sonido, te subo con los con. ¡Vamos a bailar! ¡Cumbia, cumbia, cumbia, cumbia! Como dice